KAAC pen rat atum pen chingki chingvai amei Kathe Bajong arong along paman pon. Kuti throksi anam ador drugs pen inut Ramjan Ali Bokajan raikom saiki arideng kachingnang. Angtan pen kevang keche aso atum chiklo ejon veta Karbi Anglong along voter ID long-et. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Arat atum kesung keboi aputhak chingki chingvaiji aphan KAAC atum pen pathurpi ponsi Karbi Anglong angkang MAC constituency along chingki chingvai amei padopon bomlo. Lasonsi Arkoi niphai 28 arni ta Lumbajong MAC constituency keparlo angkang Kathe Bajong arong along KAAC CEM pen rat atum chingki chingvai amei paman pon. Neli nanglitum aphan nangchoningridun ke lapulo, nanglitum office lahai si pulo apot. Matipung alai nang tame nelitum aphan tame pini songka office nangsi asonte ning karongji pu. Lasi nangpaklangdun. Bori pon. Bangso amei along Juni Timung pen mei chepahemphu pon amei along aluhi aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Rupsing Teron, KAAC Chairman Raju Tisso, EMs, MSs pen chenglok kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Karbi Anglong PGR VGR aputhak achu kachesoi along sandal alek ki-i, sandal pen amahang kachetheng kechardep aret atum ke aphu keheno anihu kachiri atum. Lasi lahai atum ke se charkli nangji mate vur chematha nangji pusi MLA Dorsing Ronghang pen bangso amei along ningje pon. Karbi akhei ke chingrum thekthe, Karbi akhei chingrum nangji, Karbi akhei pi pusi chingrum thekthedetlo pu pen PGR amen en, VGR amen en, eviction nangji pu amen en. Eviction keklemji ke alangtum kali. Eviction keklemji ke Karbi Anglong Autonomous Council si klemji, lapen dak ke sorkar atum si klemji. Nanglitum chingrum nangji pulo ke Karbi arat nangchingrum thekthe. Pi apot ma, nanglitum ke bengru lang thek si pari ke. Nanglitum ke sandal alek si ki-i si nangpu, rasong kachetheng si Karbi nangchingrum ho pusi kehang ke. Karbi atum ke sandal kepare, sandal pen pu rasong kachetheng, bengru arphek kepere, lason along ke Karbi atum chingrum thekthe. Athe lake suwa suti huni kanti ahormu pen ake. Keklem atum reng-angjang pen provision dam nangho puke dunde. Athe Karbi atum ke lake aron ave ke. Lason kechomatha atum ke lake pudam parali arnam arni kapachoi, thengpi thengso kapachoi, than thiliar nang kapachoi tahai. Sanglang seng lang pitha, sanglang seng chelang nangji pusi atum ke puji ke. Kethekdun long, thekdun long no. Kethekdun long ma nang rahi kepet apotsi nang ra thek long lok lok lason asai. Nang labur kematha phui tha pusi phui ke. Karbi Anglong rong rup atok anu rat atum kesung keboi aputhak kachini pame pen lahai akesung pen kachepajok thekji aphan laso amei padopon bomlo pusi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningje pon. Karbi Anglong Autonomous Council pen CEM interaction, mane rat pen lam kachepechoi. Rat atum kopipi asai angdeng ma kenangji, lahai aputhak ba kenangsot amukha an aputhak netum lam kachepechoi, laso ateng pensi along tin a constituency ta netum pali-etji. Vangbom vangbomsi non abangke Lumbajong MAC constituency angkang alongsi pini dak abangke thiklo. Dak ke Kathe Bajong arong amatsi dak thiklo, dak local MAC Juni Timung akehai patirpi ponsi dak netum CEM interaction lam chepechoi. Laso lam chepechoi abangke ningkan isi angbong laso pipi asai angdeng ma, ki-un an asai angdeng abangke kapetang-etji aphan ba keklem ponji aphansi netum dak monthi ponlo lapen klem ponji aphansi bor-i pon. Sir, non itum theklong lo me tovar ave kejun lang ave. Lahai tame keklem ponji aphansi kevanglo. Kapachunji aphansi keklem ponji aphansi. Sir, lapen lamthe si. Ini dak nangli non patta pi-et pu pusi kipu, lapen adung arai hapu ke bagan si thiun. Hala tuhan dak patta pi-etji ma sir? Patta ha langpo, koson ma hedi, ladak ke netum survey po, joint survey kuripo, dak laso revenue pen forest department atum langpo, laso ateng masi klem. Mane forest under side pusi. La forest lo pulote lake, Lake abagan khuli arat ke un-edetji, forest alongle abang ke he. Lasi lahai tame nelitum chap thupo ko. Mane Rongkeseng aphansi pichori pilo bo sir de? Rongkeseng pu alongsi ahavar koson ma nelitum munthipo, hadak pen ke hala lang thupo, lapen rat pen chingki chethan thupo. Rat pen chingki chethan asai angdeng masi klem ponpo. Bokajan Police Station along kedo raikom saiki atum pen NH 39 atovar Sukhanjan along keton kelang kachari asai keklembom asonsi kedamtang Arkoi niphai 27 arni ta keton kelang kachari asai keklembom apor ahut arni kangsam porphai 4 ra minute 30 apor pen Golaghat anat kepangno ihum atruck AS 01 RC 0882 along kiri kakuruk asai dengponsi laso atruck along pen sabun ahom hom 70 an longponlo. Lapen laso sabun ahom along drugs gram 745 ra tokbor 74 an longponlo. Laso drugs pen kachingnang chek Ramjan Ali pusi pangthekpon. Raikom saiki atum pen chepari dengponsi sai aron ateng pen klemponlo. আজি আমাৰ এটা secret information আছে। আপোনাৰ ডিমাপুৰ দিশৰ পৰা আপোনাৰ হৰিহৰজান দিশলৈ AS 01 RC 0882, এই ট্ৰাকখনত মানে বৃহৎ পৰিমাণৰ নাৰ্কটিক ড্ৰাগছ আহিছে বুলি আমি এটা সংবাদ পাইছিলোঁ আৰু এই সংবাদটোৰ ভিত্তিত আমি এটা স্পেচিয়েল নাকা চেকিং বহাইছিলোঁ। বহোৱাত আমি গাড়ীখন ইণ্টাৰচেপ্ট কৰোঁ। গাড়ীখন ইণ্টাৰচেপ্ট কৰি আমি গাড়ীখন প্ৰচিজাৰ ফ'ল' কৰি আমি চেক কৰাত গাড়ীখনৰ পৰা আমি 70 পেকেট ড্ৰাগছ আমি জব্দ কৰিছোঁ আৰু গাড়ীখন চলাই অনা যিজন চালক, তেখেতেই মানে কণ্ট্ৰাবেণ্ডটো কেৰি কৰি আছিলে আৰু তেখেতকো আটক কৰা হৈছে। আৰু এতিয়া প্ৰচিজাৰখিনি ফ'ল' কৰি আমি তেখেতক আমাৰ অধিক সোধ-পোছৰ বাবে আমাৰ জিম্মাত লৈছোঁ। ছাৰ, ড্ৰাগছখিনি বজাৰ মূল্য কিমান হ'ব? এইটো বজাৰ মূল্য প্ৰায় 7 কোটি টকামানৰ হ'ব লাগে। ছাৰ, ড্ৰাগছখিনি ক'ৰ পৰা? এইটো আমাৰ সন্দেহ হয়, মানে বহিৰাজ্যৰ পৰা এইটো অসমৰ দিশে আহি আছিলে। তো ডিমাপুৰ ফালৰ পৰা এইটো আপোনাৰ আমাৰ গোলাঘাট দিশলৈ আহি আছে। KATSSA Bokajan aro atum pen kedamtang Arkoi niphai 27 arni pherangke amei kangni beha bepar amen pen Karbi Anglong pen angtan pen kevang keche aso atum Bokajan ahavar along penang an dolo. Lasonsi ita bhata pen chenglok ason kaprek kaprek asai kachongdat atum dobom. Bonta lahai keche aso atum chiklo ejonvet nangkedo atum voter nangkelongdun lok ke BLO atum kechokche thetan dolo pusi KATSSA Bokajan aro atum pen arbokpon. Lo, athe dak Bokajan LA angkang along non penang an atum dak bahera pen kevang dak kam nangkeklem, business nangkeklem atum amen pen kevang dak non bhata along langdamlote dak Bokajan angkang along Deopani up to Bokajan lapen Khatkhati, Lahorijan laso angkang angbong long 30 an bak ladak bhata do, ita bhata. Halabangso along kam kechoklem hadak ke kadokave owners atum ke Bihari side lo, Marwari, konat pen Rajasthan pen kevang Bihari, lapen Bihar pen kevang. Lapuson atum si dak kevang side lo, kam keklem kadokave hadak labour atum sitame. Si haladak kedo asai kachongdat atum ilitum along chiklo ejon jonni pen kevang. Hadak alangtum nangkachongdat aphansi vanglo. Bonsitame hadak voiphit ta hala alanglitum aphan dak non hejong chiklo ejon jonni vet kevang tame dak voter ID, dak local BLO atum pen ka-issue det aphuthak si nelitum jasemet nelitum kipudam kangtung. Kopi aphuthak lapen kopi a-regulation aphuthak pensi alangtum labangso voter ID abang keselam longpom ma, labang nelitum arjutang duklo. Athema hadak non Umesh Bhata, Umesh Kumar pu haladak Deopani along dak haso bhata along malik amen lo. Si halaso malik atum kechomatha abang lahenlo. Alanglitum hadak alangtum along kam kechoklemdun a-labour atum aphan bang 33 ne do, dak kam keklem atum do, halatum aphan alanglitum dak bahera pen kevang, de Bihar pen alangtum kevangsi dak nangdochot atum aphansi voter ID pangsemar pilaplo. Nelitum along a-proof sitame do, nelitum dak, nelitum ka-visit dam pen dak a-proof sitame nelitum along dolo. Labangso bang 33 ne do ladak alangtum voter ID semar pidet. Lasi laso aphuthak nelitum Chiklo ejonvet kevang pen voter ID nangkelongdun-et mate kipidet aphuthak KAAC lapen Karbi arat atum anta langdun pame nangji. Athe lapuson pensi Bokajan angkang along ke keche aso atum aphai nang-ong munaklo. Lasonsi Bokajan along chot kali, Karbi Anglong angkang along anta keche aso atum nangbatbomtanglo. Lasi Karbi arat atum laso aphuthak kedo kacheroktok akenangsot puta KATSSA Bokajan aro ameiphu pen pachinipon. Karbi Anglong along keja atum aphan labangso check and balance enmunedet abang nelitum la jasemet nelitum la hamphang asong kilo ladak nelitum kedamtang CC pen, nelitum Central Committee pen nelitum Inner Line Permit aphuthak nelitum la memorandum kejok munta do. Halaso ateng jongsi nelitum klempon pulo tangte, de, konamana aso dak nelitum Karbi Anglong hamphang along nangkechejok atum aphan tame ilitum dak aphai longdunpo. Kopi athe pensi kevang ma, kopi akam aphansi kevang ma, dak kopi a-business aphansi amen pensi kevang ma, lapen bang ko-ansi dak ilitum alongri along nangkahumri ma, ilitum bang aphai longdunpo. Lasi non langdamlo tangte, de labang avedet. Jo lapuson lasi hala chiklo jon jonni nangkedo ako namana aso atum aphan voter ID ka-issue-det aphuthak labang ke ilitum jasemet hamphang asong pen ilitum condemn ingtunglo, lake ilitum along BLO, de local ke dak BLO atumsi chinilo, alangtum dak ke lake non along ke internet akai. Apotsi komane internet, laptop, berthek sel computer dokan do, non along ke online pensi sob kam klemlap. Voter ID punon, PAN card punon, Aadhaar card punon, sob online pensi kam klemlap. Apotsi hala jitu keklem pitung ke computer atum pen ke klempidetpo. Voiphit tame hala local along dak BLO atum doji, non ke itum along nahok le langdam tame dak school along dak headmaster atum alongsi dak BLO ke dolap. Si hala BLO atumsi dak ke komane dak local kalidet punon ba local atumsi dak kesemar tame alangtum along la verify aphan damvek nangji. Si hala verify le along, de alangtum kachinidam nangji abang ke lake muka lake ladak monit kali. Laso apotsi labang ke council pen tame cheroktok pen check and balance kedodunji aphan abang ke jasemet ilitum pen tame choningri ingtunglo, lapen ke Inner Line Permit abang ke prapjin pen de ilitum along tame kai labangso aphuthak kachingvai pen ka-issue ponthekji aphansi kadokave nelitum ahin pen tame choningrilo. Lapen nelitum kepudam kangtung lalo, non la trading license aphuthak tame pamo, ilitum kaike tame ilitum chethan dampo, asong asong pen tame ilitum labangso aphuthak trading license aphan itum kethan dam dolo. Si non pini puthot nelitum pen tame kethan dam kangtung lalo. Trading license ke must be le itum kenangsot, itum ke lake non ilitum ajat akula le ingchungpudun sitame ilitum along ke regulation pen, aron ateng pen, kenang council pen jitu aron apathik ateng pen labang ke itum kenangsotlo. Apotsi lata puthot neli kejong dam kangtung lalo, dak nelitum Bokajan angkang along Bokajan LA ladak homosti 70 an labangso angkang do, non la jasemet ke Bokajan town lapen Lahorijan, Khatkhati lapen Silonijan. La kadokave tame hadak ke langdam te hadak ke business nangchoklem atum ke kadokave hadak ke methang atum puke kalilo, konamana atum dak mane Bihari dolo, Marwari dolo. Lapuson alangtumsi dak nangklem henlo. Sitame alangtum nangklemlo, thik ase. Tame alangtum proper documents alangtum kachesik ave. Lake council atum adaito do. Trading license la taxation atum alangtum daito do, kedamtang nanglitum kadokave ta theklonglo, Sukhanjan along. Kedamtang ningkan hini aphrang lo hadak isi ghotona dolo, trading license aputhak hadak kadokave Karbi Anglong arat tame arjulonglo lapen chethang pluplo. Si halaso aputhak halaso ahut Bokajan along ke halaso ahut pen nang kevang, keche kevang ahut kadokave la alam dosailo, lapen det pen pini arni ke alangtum ingsamri jo lapuson. Lasi ilitum ke ajat department atum tame di kecheng ako si lapuson klemchot ma pusi neli pudak kangtung. Lasi non kachiningri abang lalo, taxation department atum tame methang asai abang ke jasemet kacheklemji aphansi chiningridunlo. Athema non ladak ilitum Bokajan along lapen Sukhanjan along tame lapen Silonijan, Khatkhati, Lahorijan hadak kadokave kulat dak business keklem atum aphan proper documents kedokpetji aphansi nelitum asong ahin patame pachiniponlo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.